Ҫуркунне Пӗтӗм тӗнчери хӗрарӑмсен кунӗнчен ҫак илемлӗ те ҫепӗҫ уявран пуҫланни ӑнсӑртран мар. Ҫурхи пӗрремӗш чечек пек илемлӗ пикесене, юратнӑ аннесене, асаннесене, аппасене, йӑмӑксене, юлташсене ҫывхарса килекен уявпа саламлатпӑр. Ку эрнере ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑмӑн тепӗрне ҫитнӗ ҫырусемпе те хаваспах паллаштаратпӑр. Эпир сирӗн кӑларӑм урлӑ хамӑрӑн аннене, хунямана, кукамая, апая, мӑн асаннене, Александра Даниловна Петровӑна 90 ҫулхи юбилейпа саламлатпӑр. Вӑл Шупашкар районӗнчи Шемшер салинче Данил Егоровичпа Анна Андреева ҫемйинче 1931 ҫулхи пуш уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче иккӗмӗш ача пулса ҫуралнӑ. Ашшӗне фронта илсе кайнӑ. 1942 ҫулта Ростов тӑрӑхӗнче пуҫне хурать. Амӑшӗ виҫӗ ачине пӗчченех ура ҫине тӑратать. 1956 ҫулта анне Валериан Петровичпа ҫемье ҫавӑрать. Икӗ ҫамрӑк пӗрлешсен тӑватӑ ача, виҫӗ хӗрпе пӗр ывӑл ҫуратса ӳстернӗ. Пирӗн анне малтан колхозра пӑру ферминче вӑй хурать. Кайран мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен шкулта тирпей-илем кӳрет. Вут хутса ӑшӑтать, вуттине ҫулла алӑпа татса ҫурса хурса хатӗрлеме тивнӗ. Колхозра кӑшман, ҫӗрулми пайӗсене те илнӗ. Эпир аннене ачаран пур енчен пулӑшса пыма тӑрӑшаттӑмӑр. Пирӗн аннен халӗ 11 мӑнук, 17 кӗҫӗн мӑнук. Халӗ вӑл Тавӑшкасси ялӗнче Ирина кӗҫӗн хӗрӗн ҫемйипе пурӑнать. Аннеҫӗм, каҫар пире, час-часах пырса ҫӳрейменшӗн. Эпир сана 90 ҫула ҫитнӗ ятпа саламласа ырлӑхпа сывлӑх, канлӗ ватлӑх сунатпӑр. Юрӑ парнелекенсем Коля ывӑлупа Оля кинӳ, Люся, Галя, Ира хӗрӗсем, Кольӑпа Женя кӗрӗвӗсем, мӑнукӗсемпе кӗҫӗн мӑнукӗсем. Ҫавӑн пекех Шупашкар районӗнчи Хыркасси ялӗнче пурӑнакан Ольга Константиновна Романован мартӑн иккӗмӗшӗнче. Етӗрне районӗнчи Чурпа ялӗнчи Людмила Николаевна Еремкинӑн, Шупашкар районӗнчи Шурҫикасси ялӗнчи Алевтина Григорьевна Сергееван мартӑн ҫиччӗмӗшӗнче ҫуралнӑ кунӗсем. Вӗсене те чӗререн саламлатпӑр. Эрне вӗҫленчӗ шӑмат кун ирех. Эп ҫул ҫине пуҫтарӑнса тухатӑп. Тахҫан-тахҫан ун ҫиччӗри пекех тӑван яла анне патне васкатӑп. Тахҫан-тахҫан ун ҫиччӗри пекех тӑван яла анне патне васкатӑп. Ун ҫутӑ пурнӑҫ вӗҫӗмсӗр ҫӑмха. Тӑван килте ун малтанхи тӗвви. Эп савӑнса утатӑп пуҫӑмра. Ҫуралнӑ ял аннеҫӗм сывӑ-и? Аван вӑл ҫыншӑн тӑван ял пурри. Тӑван анне кӗтсе тӑни телей. Кая юлсан та ӗмӗрӗн ҫурри. Асран тухмасть, тухмасть анне ӑшши. Кая юлсан та ӗмӗрӗн ҫурри. Асран тухмасть, тухмасть анне ӑшши. Ун ҫутӑ пурнӑҫ вӗҫӗмсӗр ҫӑмха. Тӑван килте ун малтанхи тӗвви. Эп савӑнса утатӑп пуҫӑмра. Ҫуралнӑ ял аннеҫӗм сывӑ-и? Эрне вӗҫленчӗ шӑмат кун ирех. Эп ҫул ҫине пуҫтарӑнса тухатӑп. Тахҫан-тахҫан 17-ри пекех тӑван яла анне патне васкатӑп. Тахҫан-тахҫан 17-ри пекех тӑван яла анне патне васкатӑп. Кун ҫутӑ пурнӑҫ вӗҫӗмсӗр ҫӑмха. Тӑван килте ун малтанхи тӗвви. Эп савӑнса утатӑп пуҫӑмра. Ҫуралнӑ ял аннеҫӗм сывӑ-и? Хаклӑран та хаклӑ аннене, мӑшӑра, асаннене, кукамая, хунямана, тӑхлачӑна, аппана, йӑмӑка, кине, инкене, кумана. Елчӗк районӗнчи Вырӑскасси ялӗнче пурӑнакан Светлана Николаевна Черновӑна 70 ҫулхи юбилейпа тата Пӗтӗм тӗнчери хӗрарӑмсен кунӗпе чун-чӗререн саламлатпӑр. Вӑл йышлӑ ҫемьере ҫуралса ӳснӗ. Гурий Ивановичпа мӑшӑрланса икӗ ача пӑхса ӳстернӗ. Сашӑпа Наташа Шупашкарта пурӑнаҫҫӗ. Тӑватӑ мӑнук ҫитӗнет. Валера, Егор, Катя, Аня кукамӑш-асламӑшне питӗ юратаҫҫӗ. Хӑнана пыма кӑмӑллаҫҫӗ. Вӑл хатӗрленӗ апата юратса ҫиеҫҫӗ. Ырлӑх-сывлӑхпа вӑрӑм ӗмӗр, ҫутӑ телей, ӑраскаллӑ кун-ҫул сунатпӑр. Светлана Николаевна нумай ҫул колхозра пахча ҫимӗҫ ӳстернӗ ҫӗрте, фермӑра, поварта тӑрӑшса ӗҫ ветеранӗ хисеплӗ ята тивӗҫнӗ. Фермӑра вӑй хунӑ чухне темиҫе хут та районти, республикӑри ӑмӑртусенче тивӗҫлӗ вырӑнсем йышӑннӑ. Хисеп хучӗсем илме тивӗҫ пулнӑ. Пирӗн анне ал ӗҫ ӑсти, тӗрлеме, ҫыхма пултарать, кукӑль пӗҫерсе савӑнтарать. Вӑл тӗрленӗ саппун тутӑрпа хамӑр ялта ҫеҫ мар, таврари фольклор ушкӑнӗсем халӑха савӑнтараҫҫӗ. Хӑйӗн ӗмӗрӗнче хура-шурне сахал мар тӳстертерчӗ пулин те кӑмӑл-сипетне упрать. Картиш тулли выльӑх-чӗрлӗх тытать. Тӑванӗсемпе ачисене яланах хавас кӑмӑлпа кӗтсе илет. Унӑн ӑшӑ кулли пире пурӑнма вӑй-хал парса пырать. Эпир унран тӗслӗх илетпӗр. Сумлӑ уявпа саламласа илемлӗ юрӑ парнелеме васкатпӑр. Ӑшшӑн саламласа мӑшӑрӗ, ачисем ҫемйисемпе, мӑнукӗсем, тӑванӗсем. Анне пек никам та ӑнланман, анне пек никам та ятламан, пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, пуҫӑмран шӑлса та шеллемен, пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑрана пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланар ӑна йывӑр чух, юратӑр аннене чӗре чух. Хаклӑрана пурӑннӑ чух пулӑшар аннене вӑйсӑр чух ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Анне пек никам та кӗтеймест, сывлӑх лайӑххи ыйтса пӗлмест. Ӑсатма тухсан хапха умне такӑр ҫул пиллет пире анне. Ӑсатма тухсан хапха умне такӑр ҫул пиллет пире анне. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑрана пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Анне. Килесчӗ хаклама, чӗрӗ чух каясчӗ пулӑшма. Ҫутӑ сӑнарне асра тытса, чӗрере пурнасчӗ упраса. Ҫутӑ сӑнарне асра тытса, чӗрере пурнасчӗ упраса. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух, юратӑр аннене чӗре чух. Хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Вӑрмар районӗнчи Ҫӗнӗ Мӑнтӑр ялӗнче пурӑнакан юратнӑ аннене, кукамая, асаннене, хунямана, тӑвана Елизавета Николаевна Ямщиковӑна пуш уйӑхӗнче пулнӑ 70 ҫулхи сумлӑ юбилейпа чӗререн саламлатпӑр. Ашшӗ-амӑшӗнчен 3 ҫулта тӑлӑха юлнӑскере пӗр хӗрарӑм усрава илсе пӑхса ҫитӗнтернӗ. Пирӗн анне яланах йывӑрлӑха ҫӗнтерсе пыма тӑрӑшнӑ. Вӗсем аттепе Борис Ильичпа икӗ хӗрпе икӗ вӑла пӑхса ҫитӗнтерсе тӗрӗс пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Халӗ эпир, ачисем, вӗсем пулӑшса пынипе хамӑр ҫемьепе пурӑнатпӑр. Анне чылай ҫул Вӑрмарти страхлав компанийӗнче агент пулса ӗҫленӗ, нумай хисеп хучӗсене тивӗҫнӗ. Мир хуҫалӑхра вунӑ ҫул бухгалтерта тӑрӑшса тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ. Пирӗн атте те, Борис Ильич, нарӑс уйӑхӗнче 74 ҫул тутарчӗ. Вӑл ӗмӗр тӑршшӗпе Россия совхозра механизатор пулса тракторпа тата комбайнпа ӗҫленӗ. Яланах малтисен ретӗнче пулнӑран ӑна медаль хисеп грамотисем парса хисеп тунӑ. Аттепе анне иккӗшӗ те ӗҫ ветеранӗ. Ака уйӑхӗнче пӗрлешнӗренпе 49 ҫул ҫитет. Вӗсем кӗҫӗн ывӑлӗн ҫемйипе шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса пурӑнаҫҫӗ. Пирӗн ҫинчен те манмаҫҫӗ. Анне пире ӑшӑ алсиш-нуски ҫыхса савӑнтарать. Тутлӑ кукӑль пӗҫерме ӳркенмест. Аннеҫӗм, эпир сана хурҫӑ пек ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул, иксӗлми телей, ҫемьере килӗшӳ, канлӗ ватлӑх сунатпӑр. Яланах савӑнӑҫлӑ пул. Эсӗ хӑвӑн шӳтлӗ сӑмахусемпе ҫыннӑн хурлӑхне сирсе яма тӑрӑшатӑн. Ан чирле, ан ватӑл. Эпир сана питӗ хытӑ юрататпӑр. Эс пуртан эпир телейлӗ. Саламлаканӗсем ывӑлӗсемпе хӗрӗсем, кинӗсемпе кӗрӗвӗсем, тӑхӑр мӑнукӗ, тӑватӑ кӗҫӗн мӑнукӗ. Мӗн тери хаваслӑ кун, сан паян ҫуралнӑ кун. Чи илемлӗ, чи хӗвеллӗ, чи юратнӑ чаплӑ кун. Ҫывӑраймарӑн ҫӗрӗпех, хатӗрлентӗн кунӗпех. Хитре ҫутӑ йӑлтӑр кулӑ, ах каяҫ-ҫке сӑн-пите. Хитре ҫутӑ йӑлтӑр кулӑ, ах каяҫ-ҫке сӑн-пите. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм, Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Ҫӗр ҫула ҫитмешкӗн тусӑм ҫиттӗр сан хавхалану. Юрлама та, ташлама та ялан пултӑр кӑмӑлу. Усал ҫил вӗрме ан хӑйтӑр санпа ҫумӑн нихӑҫан. Тус-юлташ нумай сан пултӑр, юнашар ялан тӑван. Тус-юлташ нумай сан пултӑр, юнашар ялан тӑван. Ялан пӑхтӑр, ялан. Юратнӑ мӑшӑр, анне, кукамай, асанне, хуняма. Комсомольски районӗнчи Йӳҫ ялӗнче ҫуралнӑ, Йӗпреҫ районӗнчи Ҫӑхалӑх ялӗнче ӳснӗ, халӗ Чӑваш Ҫармӑс ялӗнче пурӑнакан Валентина Семеновна Титова мартӑн виҫҫӗмӗшӗнче 60 ҫул тутарчӗ. Павел Георгиевичпа мӑшӑрланса пилӗк ача, тӑватӑ ывӑлпа пӗр хӗр ҫуратса ӳстернӗ. Сӑмах май, аттен те пуш уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче 64 ҫулхи ҫуралнӑ кунӗ пулать. Ӑна та ӑшшӑн саламласа ҫирӗп сывлӑхпа таса юрату сунатпӑр. Пирӗн анне Валентина Семеновна ӗмӗр тӑршшӗпе колхозра ӗҫленӗ. Хисеплӗ те ҫывӑх ҫыннӑм анне. Эсӗ ҫынпа яланах тарават. Ҫепӗҫ, кӑмӑлу пире кирек мӗнле ҫанталӑкра та хӗвел пек ӑшӑтса тӑрать. Тата нумай ҫул пурӑнма Турӑ сана сывлӑх патӑр. Умри ҫул яланах уҫӑлса пытӑр. Сӗтел ҫӑкӑр-тӑвартан, кӗреке хӑнаран ан татӑлтӑр. Эсӗ пирӗнпе юнашар пулнӑшӑн эпир чунран савӑнатпӑр. Ку пирӗншӗн питӗ пысӑк телей, аннеҫӗм. Тавтапуҫ сана пире пулӑшса пынӑшӑн, йывӑрлӑхра сӑмахпа хавхалантарнӑшӑн, савӑнӑҫа пӗрле пайланӑшӑн. Эпир сана юрататпӑр, вӗҫӗмсӗр телей сунатпӑр. Саламлаканӗсем ачисем, кинӗсем, мӑнукӗсем, тӑхлачисем. Ҫутса кӗрсе ҫитсессӗн, эп васкатап анне сан патна. Ҫут тӗнчере эсӗ маншӑн чи хакли, хӑват парса тӑратӑн мана. Ҫут тӗнчере эсӗ маншӑн чи хакли, хӑват парса тӑратӑн мана. Аннеҫӗм, эсӗ маншӑн чи хакли, аннеҫӗм, эсӗ манӑн чун ӑшши. Ҫине куҫа куратӑп, Элле чунӑм каниччен. Аллусемпе эсӗ ӑшшӑн ачашлан, Вӑйӑм ӑстани ман ҫинчен. Аллусемпе эсӗ ӑшшӑн ачашлан, Вӑйӑм ӑстани ман ҫинчен. Аннеҫӗм, эсӗ маншӑн чи хакли, аннеҫӗм, эсӗ манӑн чун ӑшши. Эс мана ҫуратнӑ пурӑнма, телейпе савӑнӑҫ курма. Эс пиллене таса ҫут хаваслӑха, ман упрас чӗреме ӗмӗре. Эс пиллене таса ҫут хаваслӑха, ман упрас чӗреме ӗмӗре. Аннеҫӗм, эсӗ маншӑн чи хакли, аннеҫӗм, эсӗ манӑн чун ӑшши. Йӗпреҫ районӗнчи Вӑтаел ялӗнчи Ижендеевсен ҫемйинче пысӑк уяв – ылтӑн туй. Николай Ишмуловичпа София Ижендеевна Ижендеевсем пӗрлешнӗренпе 50 ҫул ҫитрӗ. Пирӗн аттепе анне ҫичӗ ача ӳстернӗ, аслӑ пӗлӳ панӑ, тӗрӗс ҫул ҫине тӑратнӑ, пурте ҫемьеллӗ, ача-пӑчаллӑ. Вӗсен 16 мӑнук, тӑватӑ кӗҫӗн мӑнук. Каникул вӑхӑтӗнче кил-ҫурт ача сассипе тулать. Пирӗн атте Николай Ишмулович малтан колхозра трактористра вӑй хунӑ, кайран шоферта ӗҫленӗ, механик пулса тӑрӑшнӑ, паркри техника яланах юсавлӑ та ӗҫе хатӗр пулнӑ. Атте хӑйӗн ырми-канми тӑрӑшулӑхӗпе хисепе нумай наградӑна тивӗҫнӗ. Унӑн сӑнӳкерчӗкӗ Хисеп хӑми ҫинче вырӑн тупнӑ. Анне София Жендеевна Комсомольски районӗнчи Виҫпӳрт ялӗнче ҫуралнӑ. Комсомольскинчи ҫӑкӑр заводӗнче ӗҫлеме пуҫланӑ. Вӑтаелне килсен пекарньӑра заведующи пулса ӗҫленӗ. Халӑха тутлӑ ҫӑкӑрпа тивӗҫтернине паянхи кун та аса илеҫҫӗ. Вӑтаелӗнчи ҫӑкӑра Йӗпреҫе те нумай турттарнӑ. Анне лайӑх ӗҫленӗшӗн Хисеп грамотисене тивӗҫнӗ. Кил тӗрекӗ – атте, чун тӗрекӗ – анне. Йышӑнсамӑр тӑван ачӑрсен саламне. Сиртен хаклӑ ҫынсем урӑх ҫук тӗнчере. Сирӗн ҫутӑ сӑнарӑр пирӗн чун чӗрере. Тавах сире аттепе анне, пире чун парса тӗрӗс-тӗкел пӑхса ӳстернӗшӗн, ӑс панӑшӑн. Тата нумай ҫул килӗштерсе пурӑнма сывлӑх сунатпӑр. Саламлаканӗсем хӗрӗсем, ывӑлӗсем, кӗрӗвӗсем, кинӗсем, мӑнукӗсем, тӑванӗсем. Пурнӑҫ ҫулӗ пачах такӑр мар, Ыррипе хура-шур юнашар. Турӑ пӳрнӗ телейлӗ шӑпа, 50 ҫул юратнӑ мӑшӑрпа. Турӑ пӳрнӗ телейлӗ шӑпа, 50 ҫул юратнӑ мӑшӑрпа. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, Чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫӳремӗр пӗрле, Пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Куҫ тулли ачисем речӗпе Саламлаҫҫӗ уяв ячӗпе, Парнелеҫҫӗ чӗре ӑшшине, Тав туса ашшӗпе амӑшне. Парнелеҫҫӗ чӗре ӑшшине, Тав туса ашшӗпе амӑшне. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, Чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫӳремӗр пӗрле, Пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Савӑнаҫҫӗ пӗрле мӑнуксем, Пирӗн атте-анне сӑнлисем. Хӗм савӑнсӑр хӗвел ӑшшинче, Пирӗнпе савӑнать ҫут тӗнче. Хӗм савӑнсӑр хӗвел ӑшшинче, Пирӗнпе савӑнать ҫут тӗнче. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, Чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫӳремӗр пӗрле, Пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, Чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫӳремӗр пӗрле, Пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Пирӗн юратнӑ та хаклӑ ҫыннӑмӑр анне, асанне, кукамай, Патӑрьел районӗнчи Красномайск ялӗнче пурӑнакан Юлия Михайловна Сироткина пуш уйӑхӗн улттӑмӗшӗнче ҫуралнӑ кунне паллӑ турӗ. Вӑл 83 ҫул тутарчӗ. Хаклӑ Юлия Михайловнӑна чун-чӗререн тухакан ӑшӑ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Иксӗлми телей, вӑрӑм кун-ҫул, ҫирӗп сывлӑх, канлӗ ватлӑх ӑнӑҫу сунатпӑр. Аннеҫӗм, эсӗ пирӗншӗн хӗвел ӑшши евӗрех. Эс пуртан эпир телейлӗ, пуян та савӑнӑҫлӑ. Эсӗ пирӗн тӑван кил-ӑшши. Эпир сан умра пуҫ таятпӑр. Пурнӑҫӗ ҫӑмӑл пулман пирӗн аннен. Мӗнпур йывӑрлӑха вӑл чӑтӑмлӑн ҫӗнтерсе пыма пултарнӑ. Ултӑ ача, пӗр ывӑлпа пилӗк хӗре кун ҫути парнелесе 50 ҫул ҫине тӑратнӑ. Халӗ анне ялти Владимир кӗҫӗн ывӑлӗн ҫемйипе пурӑнать. Альбина хӗрӗ Чӗмпӗр тӑрӑхӗнче, Мария, Ирина, Елена, Алена вара ҫемйисемпе Шупашкарта пурӑнаҫҫӗ. Пирӗн анне тивӗҫлӗ канӑва тухичченех нумай ҫул тӑван колхозра вӑйне шеллемесӗрех тӑрӑшнӑ. Хӑй вӑхӑтӗнче хастар ӗҫленӗшӗн нумай хут хисеп хучӗсемпе парнесене тивӗҫнӗ. Халӗ вунӑ мӑнукӗпе, ултӑ кӗҫӗн мӑнукӗпе савӑнса пурӑнать. Юратнӑ аннеҫӗм, пире нумай-нумай ҫул савӑнтарса пурӑнма сунатпӑр. Эпир сана юрататпӑр, санпа мухтанатпӑр. Эс пурришӗн аслӑ тӑра тав тӑватпӑр. Ӑшӑ салампа ачисем, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗсем, тӑванӗсем. Аякра чухне шухӑша путсан Чун туртать ялан анне патне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Санӑн сӑнару манӑн чӗрере, Ачусемшӗн анне эс пӗрре. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Ҫӗр ҫинче анне чи хаклине. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, Тайма пуҫ сана, тӑван анне. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, Тайма пуҫ сана, тӑван анне. Хаклама вӗрен аннен пурнӑҫне, Турри патӑр вӑрӑм кун-ҫулне. Анне чун-уҫҫи, анне килӗшши, Тайма пуҫ сана, тӑван анне. Анне чун-уҫҫи, анне килӗшши, Тайма пуҫ сана, тӑван анне. Сывӑ-и, ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Ҫак кунсенче пуш уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче пирӗн юратнӑ ҫыннӑмӑр, Патӑрьел районӗнчи Кӗҫӗн Патӑрьел ялӗнче пурӑнакан Наталья Николаевна Кальметова 50 ҫулхи юбилейне паллӑ тӑвать. Наталья Николаевна Кӗҫӗн Патӑрьелӗнчи Зоя Васильевнӑпа Николай Васильевич Тихоновсен йышлӑ ҫемйинче ҫуралса ӳснӗ. Ҫичӗ хӗр пӗртӑван пӗрле ӳссе ҫитӗнсе кашни хӑйӗн телейне тупнӑ. Наталья ҫемьере пиллӗкмӗш хӗр пулнӑ. Вӑл Тӑрӑнти сакӑр ҫул вӗренмелли шкул пӗтернӗ хыҫҫӑн Канашри педагогика училищине ҫул тытать, учитель профессине алла илет. Наталья Николаевна 30 ҫул ытла ачасемпе ӗҫлет, тӗрӗс воспитани, тарӑн пӗлӳ пама тӑрӑшать. 1992 ҫулта ҫак ялтах пурӑнакан Вячеслав Николаевич Кальметовпа ҫемье ҫавӑрать. Вӗсем икӗ ача, хӗрпе ывӑл пӑхса ҫитӗнтернӗ, пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Халӗ вӗсем тӗп килте ватӑ амӑшӗпе килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Аньӑпа Владикӑн кашнийӗ хӑйӗн ҫемйи. Аня хӗрӗ мӑшӑрӗпе аякри Санкт-Петербург хулинче пурӑнать. Вӗсем тӑтӑшах килсе ҫӳреймеҫҫӗ. Владислав ывӑлӗ Ольга мӑшӑрӗпе тата пӗчӗк Витюшӑпа Наталипе Вячеслава канмалли кунсенче килсе савӑнтараҫҫӗ. Вӗсем килсен кил-ҫурт та тулсах каять. Шупашкар хулинче пурӑнаҫҫӗ. Хаклӑ анне, асанне, йӑмӑк, аппа, сана юбилейпа чун-чӗререн саламлатпӑр. Эсӗ пирӗн чун ӑшши. Эпир сана саламласа чунпа ялан ҫамрӑк, кӑмӑлпа пуян пулма сӗнетпӗр. Сывлӑху яланах ҫирӗп пултӑр, ӗмӗтсем пурнӑҫланса пыччӑр. Эсӗ яланах пирӗн савӑнӑҫа пӗрле пайлатӑн, хурлӑха сирсе яма пӗлетӗн. Эсӗ пирӗн хӗвел, пирӗн пурнӑҫ ҫӑлкуҫӗ. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, ывӑлӗпе хӗрӗ, кинӗпе кӗрӳшӗ, мӑнукӗ, Хунямӑшӗ, пӗртӑван аппӑшӗсемпе йӑмӑкӗсем, вӗсен ҫемйисем хӑти тӑхлаҫҫӗ. Ҫурхи ҫанталӑк ласкаса вӑранчӗ, ӑшра хӗвеллӗ ҫутӑ ҫуратса. Шыв-шур каллех юртан пӗртан тасалчӗ, чун-чӗрене хаваслӑн хускатса. Кӗпер ҫинче ҫав кун сана тӗл пултӑм, инҫе ҫула эс тухнӑ вӑхӑтра. Эс кайран та тунсӑхласа эп юлтӑм, эс юлтӑн юратула юрӑра. Шухӑшсем. Ҫывӑхрах пуласчӗ, итлетчӗ вӑл телейлӗн тапнине. Шухӑшсем ачашлӑха шыраҫҫӗ, куҫа курасчӗ кӑкӑр ҫине. Чӗрӳ патне ман ҫывӑхрах пуласчӗ, итлетчӗ вӑл телейлӗн тапнине. Чӗрӳ патне ман ҫывӑхрах пуласчӗ, итлетчӗ вӑл телейлӗн тапнине. Вера Васильевна Петрова 1935 ҫулхи мартӑн саккӑрмӗшӗнче Муркаш районӗнчи Чамӑш ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Шкул хыҫҫӑн Шупашкарти электроаппарат заводне повара вырнаҫнӑ. 1957 ҫулта Ефрем Петрович Петровпа мӑшӑрланса пилӗк ача ҫуратса ӳстернӗ. Ача амӑшӗн героине хисеплӗ ята тивӗҫнӗ. Ӗмӗр тӑршшӗпе ферма-сад хуҫалӑхра тӑрӑшнӑ ӗҫ ветеранне. Вера Васильевнӑн ҫемйи пысӑк та туслӑ. Тӑхӑр мӑнукпа, вунултӑ кӗҫӗн мӑнукпа савӑнса киленсе пурӑнать вӑл. Пит ҫинчен йӑл-кулӑ нихӑҫан та ан ҫухалтӑр. Эпир сана юрататпӑр, санпа мухтанатпӑр. Эсӗ пирӗн тӗрек, шанчӑк. Санран тӗслӗх илмелли, вӗренмелли питӗ нумай. Кӗреке ҫывӑх ҫынсемпе, тус-тӑвансемпе пуян пултӑр. Ҫавӑн пекех Анна Васильевнӑна та ҫывхарса килекен ҫуралнӑ кунпа, Пӗтӗм тӗнчери хӗрарӑмсен кунӗпе саламлатпӑр. Илемлӗ юрӑ парнелесе кӑмӑлӑрсене тупма васкатпӑр. Ҫулӗсем чупса иртнишӗн ан кулян, Ҫурхи шыв та ҫухалать ҫулла пулсан. Савӑнса юрлас килет чунра аван, Юнашар ҫумра пулсассӑн тус-тӑван. Ирӗке ярар чунри кайӑкне, Ай юрлатӑр савӑк юррине. Ан хӗрхен паян тутлӑ сӑрине, Ташша кӑларать вӑл урине. Пилеш сапаки туллипе хитре, Сапаланас марччӗ тӗнчере. Юнашар ларса, ӑшшӑн калаҫса, Пӗрле пайлар савӑк саманта. Кӗркунне ҫитсен юман салхулланать, Ҫурхи кунсене кӗтсе вӑл тунсӑхлать. Эс ҫавах юрлатан вӑтан тӑван, Юлташсем пӗрле чухне ҫеҫ пит аван. Ирӗке ярар чунри кайӑкне, Ай юрлатӑр савӑк юррине. Ан хӗрхен паян тутлӑ сӑрине, Ташша кӑларать вӑл урине. Пилеш сапаки туллипе хитре, Сапаланас марччӗ тӗнчере. Юнашар ларса, ӑшшӑн калаҫса, Пӗрле пайлар савӑк саманта. Ҫут ҫанталӑк кӗркунне час сулӑнсан, хӑйӗн тумтирне вӑрман улӑштарсан, ан хурлан эс иртнӗ куншӑн тус-тӑван, ҫӗнӗ кун ҫеҫ илӗрттӗр сана ялан. Ирӗке ярар чунри кайӑкне, Ай юрлатӑр савӑк юррине. Ан хӗрхен паян тутлӑ сӑрине, Ташша кӑларать вӑл урине. Пилеш сапаки туллипе хитре, Сапаланас марччӗ тӗнчере. Юнашар ларса, ӑшшӑн калаҫса, Пӗрле пайлар савӑк саманта. Зоя Флегентовна Иванова 1956 ҫулхи пуш уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Элӗк районӗнчи Мӑн Этмен ялӗнче йышлӑ ҫемьере Флегент Яковлев килӗнче ҫуралса ӳснӗ. Сакӑр класс пӗтернӗ хыҫҫӑн Шупашкарти медицина ӗҫченӗн профессине илсе ӗҫе вырнаҫнӑ. Пушӑ вӑхӑтра ӗҫ хыҫҫӑн Нарспи ансамбле ҫӳренӗ. Хальхи вӑхӑтра уяв фольклор ушкӑнне ҫӳрет. Николай Иванович мӑшӑрӗпе икӗ хӗр ҫуратса ӳстернӗ. Анчах та шел, мӑшӑрӗ ҫамрӑклах ҫӗре кӗчӗ. Зоя тӗпренчӗкӗсене ӳстерсе вӗрентсе кӑларса ура ҫине тӑратрӗ. Халӗ кӗҫӗн хӗрӗ ҫемйипе Англире пурӑнать. Зоя аслӑ хӗрӗпе Шупашкар хулинче мӑнукӗсемпе савӑнса пурӑнать. Юратнӑ йӑмӑкӑм, тӑванӑм, Зоя. Эпир сана ҫуралнӑ кунупа ӑшшӑн саламлатпӑр, юрататпӑр, ӗмӗрех чунра усратпӑр. Санран хакли никам та ҫук. Эсӗ пирӗн кун ҫути. Эпир сана нумай-нумай ҫул пурӑнма ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Саламлаканӗсем амӑшӗ, ачисем, аппӑшӗ, йӑмӑкӗсем, йыснӑшӗсем, шӑллӗпе кинӗ, тӑванӗсем. Калӑр-ха, тӑвансем, мӗн-ши вӑл чи хакли? Ылтӑнпа кӗмӗлсем е тата урӑххи? Турӑ телей пани, ҫынна ҫын ыр сунни, пуринчен те хакли сывлӑхпа пурӑнни. Турӑ телей пани, ҫынна ҫын ыр сунни, пуринчен те хакли сывлӑхпа пурӑнни. Калӑр-ха, ял-йышсем, уй-хирти ӗҫченсем, мӗн-ши вӑл чи асли, пурнӑҫра чи кирли? Ҫак сӑмах кӑмӑлтан ваттисем калани, ҫӑкӑрпа кӑвартан асли ҫук пуль тени. Ҫак сӑмах кӑмӑлтан ваттисем калани, ҫӑкӑрпа кӑвартан асли ҫук пуль тени. Калӑр-ха, юлташсем, туссемпе тантӑшсем, мӗн-ши чӗре юрри, пурнӑҫра чи ырри, ҫумра мӑшӑр пурри, пӗр-пӗрне ӑнланни, пурнӑҫра чи ырри, юратса пурӑнни, ҫумра мӑшӑр пурри, пӗр-пӗрне ӑнланни, пурнӑҫра чи ырри, юратса пурӑнни. Калӑр-ха, тӑвансем, мӗн-ши вӑл чи хакли, ылтӑнпа кӗмӗлсем е тата урӑххи? Турӑ телей пани, ҫынна ҫын сунни, пуринчен те хакли сывлӑхпа пурӑнни. Турӑ телей пани, ҫынна ҫын сунни, пуринчен те хакли сывлӑхпа пурӑнни. Пуринчен те хакли сывлӑхпа пурӑнни. Хамӑрӑн хаклӑ та юратнӑ ҫыннӑмӑра, хӗре, савнӑ мӑшӑра, аннене ытарайми ӑшпиллӗ асанне кукамая, пӗртӑвана. Патӑрьел районӗнчи Красномайск ялӗнче пурӑнакан Светлана Валерьяновна Мышовӑна 50 ҫул тутарнӑ ятпа саламлатпӑр. Светлана Валерьяновна 1971 ҫулхи мартӑн саккӑрмӗш кунӗнче Леонтьевсен ҫемйинче кун ҫути курнӑ. Пӗр ялта ӳссе ҫитӗннӗ Владимир Сергеевич Мышовпа ҫирӗп ҫемье чӑмӑртаса 30 ҫул пӗр-пӗрне ҫур сӑмахран ӑнланса шӑкӑл-шӑкӑл килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Ывӑлпа хӗр ҫитӗнтерсе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Ачисем хӑйсем те ҫемьеллӗ. Виҫӗ мӑнукӗ Давидпа Демид, Дарья хӑнана килсе асанне кукамая савӑнтарсах тӑраҫҫӗ. Светлана Валерьяновна мӑшӑрӗшӗн тӗрев, ачисемшӗн ҫирӗп хӳтлӗх те ырӑ тӗслӗх. Пирӗн анне культура ӗҫченӗ пулса тӑрӑшать. Ялти клуб ҫумӗнче Хавас фольклор ушкӑнне йӗркелесе ертсе пырать. Хӑйӗн ӗҫне чунтан кӑмӑллать. Тӑрӑшнине ял халӑхӗ те, ертӳҫӗсем те тивӗҫлипе хаклаҫҫӗ. Сумлӑ юбилейпа Светлана Валерьяновнӑна чун-чӗрери чи ырӑ та ӑшӑ туйӑмсемпе саламлатпӑр. Ҫутӑ ӑраскар, пархатарлӑ та вӑрӑм кун-ҫул, тулли телей ҫӑлкуҫ пек тапса тӑракан вӑй-хӑват. Малашне те пурнӑҫ сукмакӗпе пӗр чирсӗр утса пыма ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Ӗмӗтленнӗ вилесем ҫитсе пыччӑр. Сӑн-питре яланах йӑл-кулӑ ҫиҫтӗр. Санӑн ырӑ кӑмӑлу, ӗҫченлӗхӳпе маттурлӑху нихӑҫан та ан иксӗлччӗр. Ылтӑн аллу ывӑннине ан пӗлтер. Ҫын хушшинчи хисепӳ те кунран-кун ӳссех пытӑр. Тавтапуҫ сана пире тулли сӗтелпе кӗтсе илсе ырӑ сӑмахпа ӑсатса янӑшӑн, килӗшӳне упранӑшӑн, сӑмахпа та, ӗҫпе те пурне те пӗрмаях пулӑшма хатӗр пулнӑшӑн. Яланах хальхи пек ырӑ та тарават, ӗҫчен те пултаруллӑ пул. Пире тата нумай ҫул савӑнтарса пурӑн. Ҫемье телейлӗ, кӑмӑл ырӑ, кил-ҫурт та ӑшӑ эс пуртан. Телей те сывлӑх ӑнӑҫу сана сунатпӑр кӑмӑлтан. Хисеплӗ аттепе анне, эсир пире тӗрӗс воспитани парса ӳстернӗшӗн, матурлӑхпа пултарулӑх пилленӗшӗн эпир сире тав тӑватпӑр, юрататпӑр, хисеплетпӗр, мухтанатпӑр. Эсир пурри пирӗншӗн чи пысӑк телей. Ир те каҫ, ир те каҫ, ман ҫине вӗсем пӑхаҫ. Куҫусем, куҫусем, чи ырри, чи ӑшшисем. Вӗсенче хурлӑх ҫук, вӗсенче ман тунсӑх ҫук. Пӗр санапа ҫеҫ пула эп телейлӗ пурӑнӑҫра. Эс ҫунсани мана турпана пирӗшти, эс манӑн пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши, манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Пӗр тура, пӗр ӑна саншӑн тавман тумалла. Йывӑра, ҫӑмӑла эс ялан пайлан манпа. Юрату ман чунра, савнӑ ҫын ялан ҫумра. Пӗр санапа, пӗр санапа, ӗмӗр вӗҫӗччен санапа. Эс ҫунсани мана турпана пирӗшти, эс манӑн пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши, манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Эс ҫунсани мана турпана пирӗшти, эс манӑн пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши, манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Эс ҫунсани мана турпана пирӗшти, эс манӑн пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши, манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. 1951 ҫулхи пуш уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче Патӑрьел районӗнчи Тӑрӑн ялӗнчи ҫут тӗнчене пирӗн ҫывӑх ҫыннӑмӑр Валентина Дмитриевна Краснова килнӗ. Пӗртӑванӗ пурнӑҫран уйрӑлса кайнӑран вӑл унӑн Альберт ывӑлне тӑван ачи пек ӳстерме пултарнӑ. Канаш хулинче медицина училищине пӗтерсен 40 ҫул Комсомольски районӗнчи больницӑра акушеркӑра ӗҫленӗ. Ӑна районта пӗлмен ҫын ҫук та пулӗ. Владимир Анатольевичпа мӑшӑрланса 46 ҫул килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Виҫӗ ача, икӗ ывӑлпа пӗр хӗр ӳстерчӗҫ. Ачисене тивӗҫлӗ воспитани парса тӗрӗс пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратрӗҫ. Тӗпренчӗкӗсем ҫемьеллӗ, ача-пӑчаллӑ. Петьӑпа Вова ывӑлӗсем ҫемйисемпе Сургутра, Вера Шупашкарта пурӑнаҫҫӗ. Ҫуллахи вӑхӑтра аслашшӗпе асламӑшӗ патне килеҫҫӗ. Пирӗн анне питӗ хастар, пурнӑҫа юратакан ҫын, сӑнӗпе те, чунӗпе те хитре. Хӑна кӗтсе илме пӗлет. Вӑл пӗҫернӗ апат чи тутли. Пурне те пулӑшма тӑрӑшать. Аттепе пӗрле хушма хуҫалӑх тытса пыраҫҫӗ. Аннен Ваня шӑлӗпе Нина йӑмӑкӗ пур. Вӗсем питӗ туслӑ пурӑнаҫҫӗ. Уявсенче юрӑ юрласа чунне уҫаҫҫӗ, купӑс каласа савӑнаҫҫӗ. Аннене ҫутӑ уявпа саламласа ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Ыттине туянма та пулать. Ҫӗре ҫитиччен пуҫӑма тайса илемлӗ юрӑ парнелеме васкатпӑр. Астӑватӑн-и, анне? Сӑпкара сиктернине. Иртнӗ ыйхӑсӑр ҫӗрсем, Йӗнӗ эп ӗсӗклесе. Ун чух эсӗ ҫывӑрман, Шуҫӑмччен эс куҫ хупман, Чун канӑҫне эс курман, Ман ҫумран эс пӑрӑнман. Хитре анне, ҫепӗҫ анне, Ытарайми манӑн анне, хитре анне, ҫепӗҫ анне, ытарайми манӑн анне. Ах, иртеҫҫӗ кунӗсем, ах, вӗҫеҫҫӗ ҫулӗсем. Ачалӑхӑм ман иртет, уйрӑлма вӑхӑт ҫитет. Тухса кайрӑм инҫете, кураймастпӑр пӗр-пӗрне. Пурпӗрех сана, анне, манаймастпӑр ӗмӗрне. Хитре анне, ҫепӗҫ анне, ытарайми манӑн анне. Хитре анне, ҫепӗҫ анне, ытарайми манӑн анне. Ватӑлатӑн-ҫке, анне, утса пурнӑҫ ҫулӗпе. Шав-шӑлатӑн куҫҫульне, шурӑ тутӑр вӗҫӗпе. Пире эсӗ юратан, пире эсӗ каҫаран, пире эсӗ кунсерен кил умне тухса кӗтен. Хитре анне, ҫепӗҫ анне, ытарайми манӑн анне. Пуш уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Лидия Ивановна Елимова 91 ҫул тутарчӗ. Вӑл 1930 ҫулта Чӗмпӗр тӑрӑхӗнчи Чӑнлӑ районӗнчи Ҫӗнӗ Улхаш ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Ҫамрӑкранах ялти колхозра ӗҫленӗ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче окопсем чавнине те каласа парать. Колхозра ӗҫлемен ӗҫ те юлман. Пирӗн Лидия Ивановна питӗ уҫӑ кӑмӑллӑ, ӑшӑ чунлӑ ҫын, шав тарават, пуян чун-чӗреллӗ ҫыннӑмӑра чӗререн саламлатпӑр. Сывлӑху чӑваш юманӗ пек ҫирӗп, ӗмӗрӳ аслӑ Атӑл пек анлӑ, утас ҫулу такӑр пултӑр. Мӑнуксем куҫ тулли телей парнелеҫҫӗр, сӑн-питӳ савӑнӑҫпа ялкӑштӑр. Пире пехилленӗшӗн сана пысӑк тав. Сана саламлаҫ юратнӑ кинӗ, хӗрӗпе кӗрӳшӗ, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗсем, Федоровсен, Рахимовсен, Долговсен, Ярасановсен ҫемйисем. Эп калатӑп аннене, ан кулян, анне, пулӗ-ха веҫех йӗркеллӗ Тур пулӑшнипе. Ах, мӗнле тӗнчери илемлӗ эсӗ пуррипе. Сан хитре сӑнна упрасчӗ манӑн ӗмӗрех. Пулӑр тетӗн йӑл кӑна пулса. Юратса телей сунатӑп эс пире ялан. Ывӑнми эс пил паратӑн мӗн пур кӑмӑлтан. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑнӑҫ илемӗ. Аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвелӗм. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан. Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Аннесене савса Алина хӑйӗн амӑшне илемлӗ чечек ҫыххи. Тата пуҫ анне ҫуратса ӳстернишӗн, кун-ҫул панишӗн, ӑс панишӗн. Эп калатӑп аннене, мар анне ҫума. Асилер санпа пӗрле юратнӑ юрруна. Янратар чуна уҫса пурнӑҫ юррине. Пулӗ-ха веҫех йӗркеллӗ, ан кулян, анне. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан, ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑнӑҫ илемӗ. Аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвелӗм. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан. Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан. Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Нина Никитична Еграшкина хӗр чухнехи хушамачӗ Разумова 1956 ҫулхи мартӑн ҫиччӗмӗшӗнче Етӗрне районӗнчи Анат Ачак ялӗнче пысӑк ҫемьере ҫуралнӑ. Ачаранпах юрлама, ӳкерме юратнӑ. Вӑтам шкул пӗтерсен Чӑваш патшалӑх педагогика институтне художествӑпа графика факультетне вӗренме кӗрет. Иккӗмӗш курс пӗтерсен пӗрле вӗренекен Анатолий Алексеевич Еграшкинпа ҫемье чӑмӑртать. 1982 ҫулта диплом илсен Тюмень облаҫне лекет. Виҫӗ ҫул рисовани, черчени, ӗҫ урокӗсене ирттерет. Кунтах вӗсен иккӗмӗш ывӑлӗ Максим ҫуралать. 1985 ҫулта Чӗмпӗр хулине куҫса килсен Авиастар заводра художникра ӗҫлеме пуҫлаҫҫӗ. 1987 ҫулта Еграшкинсен ҫут тӗнчене виҫҫӗмӗш ывӑл Илья килет. 1996 ҫулта Нина Никитична облаҫри чӑвашсен Канаш хаҫатне вырнаҫать. 21 ҫул вӑй хурать вӑл кунта. Унӑн калавӗсем тӗрлӗ хаҫат-журналсенче кун ҫути кураҫҫӗ. Играшкинсен ывӑлӗсем ашшӗпе амӑшне пилӗк мӑнук парнеленӗ. Сӑмах май каласан, Дмитрий Усламҫӑ, Максим чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин ӗҫченӗ, Илья ОМОН сотрудникӗ. Ҫӗнӗ хулари Палнай ушкӑна 29 ҫул каялла чӗртсе яраканӗсем шӑпах Нинӑпа Анатолий Еграшкинсем. Паян вара эпир Палнай ушкӑн хӗрӗсем Нина Никитинӑна 65 ҫулхи юбилейпа чун-чӗререн саламласа ҫирӗп сывлӑх, телей сунса хамӑр репертуарти «Пирӗн пата пырса кур» юрӑпа саламласшӑн. Палнай ушкӑн ҫавӑн пекех ҫак юрӑпа Патӑрьел районӗнчи Аслӑ Арапуҫ пурӑнакан Иван Федоровичпа Валентина Степановна Ендеевсене ӑшшӑн саламлать. Иван Федоровича ҫуралнӑ кунӗпе, Валентина Степановна хӗрарӑмсен уявӗпе тата вӗсем пӗрлешнӗренпе 52 ҫул ҫитрӗ. Ҫирӗп сывлӑх, телей, ӑнӑҫу сунатпӑр. Эпир сире питӗ хытӑ юрататпӑр, сирӗнпе мухтанатпӑр. Телейлӗ пулӑр. Пирӗн пата пырса кур, ай, пырса кур, пырса кур. Пирӗн тӗле пӗлмесен, пирӗн ӗнтӗ сан пахчи. Пирӗн тӗле пӗлмесен, пирӗн ӗнтӗ сан пахчи. Сад пахчине кӗрӗпӗр, кайӑк сасси итлӗпӗр. Тӗрлӗ улма ҫийӗпӗр, тӗрлӗ ҫырла ҫийӗпӗр. кӳли. Кӳлӗ хӗрне анӑпӑр, пулӑ тытса кӗрӗпӗр. Ӑшаласа ҫийӗпӗр, шӳрпе чӗнсе ҫийӗпӗр. Ӑшаласа ҫийӗпӗр, шӳрпе чӗнсе ҫийӗпӗр. Пирӗн пата пырса кур, ай пырса кур, пырса кур. Пирӗн тӗле пӗлмесен, пирӗн тӗлте хӑмлалӑ. Пирӗн тӗле пӗлмесен, пирӗн тӗлте хӑмлалӑ. Хӑмлалӑха тухӑпӑр, хӑмла татса кӗрӗпӗр. Пӗрне-пӗри тав туса, сӑра туса ӗҫӗпӗр. Пӗрне-пӗри тав туса, сӑра туса ӗҫӗпӗр. Эпир хамӑрӑн аннене, асаннене кукамая Канаш районӗнчи Маяк ялӗнче пурӑнакан Евгения Ивановна Борисовӑна 90 ҫулхи ҫавра ҫулпа саламлатпӑр. Вӑл 1931 ҫулхи пуш уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Ачалӑхӗ вӑрҫӑ ҫулӗсене лекнӗ, ашшӗне фронта илсе кайнӑ, амӑшӗ окоп чавнӑ, вӑрман каснӑ. 1956 ҫулхи нарӑсӑн 26-мӗшӗнче Маяк ялӗнчи Маркел Иванович Борисовпа ҫемье ҫавӑраҫҫӗ. Икӗ хӗрпе икӗ ывӑл ҫуратса ӳстерчӗҫ. Шел, 1983 ҫулта мӑшӑрӗ пурнӑҫран уйрӑлса кайрӗ. Халӗ Евгения Ивановнӑн сакӑр мӑнукпа 11 кӗҫӗн мӑнук. Анне кун сиктермесӗр ӗҫе ҫӳренӗ, тӑрӑшса ӗҫленӗшӗн хисеп хучӗсене тивӗҫнӗ. Районти хисеп хӑми ҫинче сӑн ӳкерчӗкӗ пулнӑ. Виҫӗ хут ӑна ял, икӗ хут район депутатне суйланӑ. Ӗҫ ветеранӗ, тыл ӗҫченӗ ятсене тивӗҫнӗ. Эпир ачисем яла килсех тӑратпӑр, питӗ хытӑ юрататпӑр. Вӑл сывлӑхлӑ пулни пире вӑй-хӑват кӳрет, ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Мартӑн пӗрремӗшӗнче Руслан мӑнукӗн, вуннӑмӗшӗнче Юрий Маркелович ывӑлӗн, вуниккӗмӗшӗнче Алексей Маркеловичӑн тата Испанире пурӑнакан Леонард кӗҫӗн мӑнукӗн ҫуралнӑ кунӗсем. Саламлаканӗсем ачисем, мӑнукӗсем тата кӗҫӗн мӑнукӗсем, тӑхлачӗсем. Ҫут тӗнчене ыталаса Сана пире хӗвел чӗнет, хӑйпе пӗрле савӑнма кӗнет. Сана пире хӗвел чӗнет, хӑйпе пӗрле савӑнма кӗнет. Сад ҫуралнӑ кун паян, анне хӗвел пилленӗ кун. Ташла. Хисеплӗ ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Эпир чи ҫывӑх та хаклӑ ҫыннӑмӑра, юратнӑ аннене, ырӑ та кӑмӑллӑ кукамая, ытарайми хунямана Тӑвай районӗнчи Тӑвай ялӗнче пурӑнакан Валентина Ивановна Павловӑна 65 ҫул тутарнӑ ятпа чун-чӗререн ӑшшӑн саламлатпӑр. Пирӗн анне 1960 ҫулхи пуш уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Тӑвай районӗнчи Ҫӗнҫырма ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. 1973 ҫулта анне Санкт-Петербург хулинчи медицина училищине вӗренме кӗнӗ. Вӗренсе пӗтерсен тӑван яла таврӑнса Тӑвай больницине ӗҫлеме вырнаҫнӑ. 1985 ҫулта анне Ураскасси ял каччипе Владислав Васильевич Григорьевпа ҫемье ҫавӑрнӑ. Тӑватӑ ача ҫуратса ӳстернӗ. Аслӑ хӗрӗ Оксана, Оля, Елена, кӗҫӗнни Екатерина. Шел, пирӗн атте ҫамрӑклах ҫӗре кӗнӗ. Анне тӑватӑ ачапа пӗччен тӑрса юлнӑ. Пурнӑҫӗ йывӑр пулсан та анне пуҫне усман, ачисене пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ, аслӑ пӗлӳ илме пулӑшнӑ. Мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен анне Тӑвай ялӗнче васкавлӑ пулӑшу уйрӑмӗнче малтан фельдшер, кайран диспетчер пулса ӗҫленӗ. Вӑл ӗҫ ветеранӗ ята тивӗҫнӗ. Халӗ анне тивӗҫлӗ канура. Ҫапах ахаль лармасть, пахча ҫимӗҫ ӳстерет, мӑнукӗсене ӳстерме пулӑшать. Юратнӑ аннеҫӗм, эс пурри пирӗншӗн пысӑк савӑнӑҫ, иксӗлми пуянлӑх. Ҫӗре ҫити сан умра пуҫ таятпӑр. Пире кун ҫути парнеленӗшӗн, юратса пӑхса ӳстернӗшӗн, ура ҫине тӑма пулӑшнӑшӑн, ҫемьере туслӑ пурӑнма вӗрентнӗшӗн тавах сана. Аннеҫӗм, пӗр аллунта пурлӑх, тепӗр аллунта ырлӑх пултӑр. Вӗсене тытса пыма ҫирӗп сывлӑх пултӑр. Пурнӑҫ сукмакӗ такӑр пултӑр. Телей, ӑнӑҫу, юрату сунатпӑр. Эсӗ пурри пирӗншӗн пысӑк телей. Тата нумай-нумай ҫул пурӑнма сунатпӑр. Саламлаканӗсем тӑватӑ хӗрӗ, 11 мӑнукӗ, икӗ кӗҫӗн мӑнукӗ, кӗрӗвӗсем, тӑхлачисем, хӑтисем. Саламлатпӑр сана, аннеҫӗм, ҫак ҫуралнӑ кунпа ачусем. Ыр сунса эс пире ӳстернишӗн Тав сӑмах сана чӗререн. Ачаран лӑпкаса ӳстеретсен, Хушӑран эс ятлаттӑн пире. Ачусем ҫитӗнсе ҫын пулсассӑн Савӑнатӑн чунтан чӗререн. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, хаклӑ ҫук санран тӗнчере. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, юнашар эс пулсан пирӗнпе. Тав сӑмахӗ сана халь каласшӑн, вӑрӑм ӗмӗре сывлӑх сунсан. Ҫак ҫуралнӑ кунпа саламласшӑн, аннене чӗререн юратса. Юрататпӑр сана, саламлатпӑр, эс каҫар пирӗн йӑнӑшсене. Иккӗн харӑс сана халь калатпӑр, тайма пуҫ сана пирӗн анне. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, хаклӑ ҫук санран тӗнчере. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, юнашар эс пулсан пирӗнпе. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, хаклӑ ҫук санран тӗнчере. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, юнашар эс пулсан пирӗнпе. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, хаклӑ ҫук санран тӗнчере. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, юнашар эс пулсан пирӗнпе. Паянхи кун эпир Игнатьевсен, Кадеевсен ҫемйисем юратнӑ аппана, Картунова Елена Геннадьевнӑна иртнӗ ҫуралнӑ кунпа тата ҫывхарса килекен уявпа саламласшӑн. Елена Геннадьевна Ҫӗмӗрле районӗнчи Янташ ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Халӗ вара Канаш хулинче пурӑнать. 30 ҫул ытла вакунсем юсакан заводра вӑй хурса тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ. Тӑватӑ ача амӑшӗ, сакӑр мӑнукшӑн тата тӑватӑ кӗҫӗн мӑнукшӑн юратнӑ та сумлӑ асламӑшӗпе кукамӑшӗ. Аппа пирӗн тӗлӗнмелле ҫын. Ҫын хуйхи-суйхинчен тимсӗр иртсе кайма пултарайманскер, лара-тӑра пӗлменскер. Тума пӗлмен е тытса туман ӗҫ ҫук унӑн. Нимӗнле ӗҫрен те хӑраса тӑмасть. Ачисемпе мӑнукӗсемшӗн пысӑк тӗрек. Юратнӑ аппамӑр, сана иртнӗ ҫуралнӑ кунпа тата ҫывхарса килекен хӗрарӑмсен уявӗпе саламлатпӑр. Паянхи кун шухӑшпа та, чунпа та эпир санпа пӗрле. Эсӗ пирӗн пурришӗн савӑнатпӑр. Шӑпу ҫӑмӑлах та пулмарӗ. Тен, аппаҫӑм, юрӑра каланӑ сӑмахсем пек лавӗ тулли пулчӗ-ши, лаши кутӑн пулчӗ-ши? Ҫапах та чунунта атте-анне парнеленӗ ӑшӑ та уҫӑ кӑмӑлна ҫухатмарӑн. Анне пире вӗрентсе ҫынна юратма та чыслама пӗлни чи пахи тенӗ сӑмахсем санӑн кун-ҫулна ӗмӗрех ҫутатса тӑнӑ тейӗн. Пурнӑҫ урапи тикӗс пытӑр ҫемйишӗн, тӑванусемшӗн. Тесшӗн эпир сана паян сывлӑхлӑ пул, ачусемпе мӑнукусемпе телей кӑна курмалла пултӑр. Куллен пурнӑҫра ӑнӑҫу, ырӑ та вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Кӑмӑлу ялан уҫӑ та савӑнӑҫлӑ пултӑр. Тӳпере сар хӗвел ӑшши тата нумай ҫул вӑй парса тӑтӑр. Пӗр-пӗрин патне хӑнана ҫӳреме, ӑшӑ сӑмахпа, кулӑпа йӑпанма Турӑ ырӑ сывлӑх та хӑват парса тӑтӑр. Ку пирӗншӗн чи хакли. Пурнӑҫран чи пахи парне пулӗ. Халех юрӑ сӑмахӗсемпе вӗҫлесшӗн. Лавӗ тулли пулсан та, лаши кутӑн пулсан та, пурнӑҫ шӑлтӑр-шӑлтӑр урапи кӑлтӑр-кӑлтӑр тикӗс кустӑр саншӑн малла, теҫҫӗ пур тӑванӗ те. Телейлӗ пул, юратнӑ тӑванӑм, уявсемпе юрӑ пултӑр парне пирӗнтен. Улма чӑпар лашине кӳлсе ярами, Чун юратнӑ тӑван патне кайма тухами. Чун юратнӑ тӑван патне кайма тухами. Инҫе ҫулне кӗскетмешкӗн юрӑ пуҫлами. Чун юратнӑ тӑван патне кайма тухами. Инҫе ҫулне кӗскетмешкӗн юрӑ пуҫлами. Вӑрман витӗр тухнӑ чухне мӑйӑр татами. Улӑх урлӑ пынӑ чухне чечек пухами. Улӑх урлӑ пынӑ чухне чечек пухами. Чун юратнӑ тӑванӑма парне тӑвами. Улӑх урлӑ пынӑ чухне чечек пухами. Чун юратнӑ тӑванӑма парне тӑвами. Улма чӑпар урхамахӑм юрттӑр чуптӑра. Хаклӑ ҫыннӑм, тус-тӑванӑм килте пултӑра. Хаклӑ ҫыннӑм, тус-тӑванӑм килте пултӑра. Хапха уҫса мана хирӗҫ тухса тӑтӑра. Хаклӑ ҫыннӑм, тус-тӑванӑм килте пултӑра. Хапха уҫса мана хирӗҫ тухса тӑтӑра. Ман тӑванӑм кӗрекие тулли пултӑра. Киле йышӗ ӗмӗр тӑршшӗ ырлӑх куртӑра. Киле. Халӗ Елчӗк районӗнчи Элпуҫ ялӗнче пурӑнакан ӗҫ ветеранӗпе Нина Евдокимовна Мягкинапа унӑн тӑванӗсене сенкер экран умне чӗнетпӗр. Нина Евдокимовна мартӑн пӗрремӗшӗнче 80 ҫулхи юбилейне кӗтсе илчӗ. Мӑшӑрӗпе Иван Ивановичпа вӗсем икӗ ывӑлпа виҫӗ хӗр ҫуратса пӑхса ӳстернӗ, пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Ачисем пурте ҫемьеллӗ. Шел пулин те, мӑшӑрӗ 60 ҫултах ҫӗре кӗчӗ. Нина Евдокимовна тӑван хуҫалӑхра фермӑра ҫӗрне-кунне пӑхмасӑр ӗҫлесе тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ. Ӗҫре хастар та маттур пулнӑран нумай ҫул фермӑра вӑй хунӑран ӗҫ ветеранӗ ята тивӗҫнӗ. Хисеплӗ те юратнӑ аннеҫӗм, эсӗ пирӗншӗн ҫут тӗнчери чи хакли. Хӗвел пек ӑшӑтса тӑратӑн, вӑй паратӑн. Эпир санпа савӑнатпӑр. Яла час-час пырса ҫӳрейменшӗн, вӑхӑтра пулӑшайманшӑн каҫару ыйтатпӑр. Нина Евдокимовнӑна юбилейпа ывӑлӗсем, хӗрӗсем, кинӗсем, кӗрӗвӗсем, мӑнукӗсем, ытти тӑванӗсемпе ҫывӑх ҫыннисем ӑшшӑн савӑнмаҫҫӗ. Ырлӑх-сывлӑх, вӑрӑм ӗмӗр, хӗвел пек ӑшӑ кӑмӑл, канлӗ ватлӑх сунаҫҫӗ. Александр Васильев репертуарӗнчи Аннеҫӗм юрра парнелеҫҫӗ. Хаваспах тивӗҫтеретпӗр ыйтӑва. Ҫапла вара Елчӗк районӗнчи Элпуҫ ялӗнче сумлӑ 80 ҫулхи юбилейпа паян паллӑ тӑвакан ӗҫ ветеранне Нина Евдокимовна Мягкина ячӗпе янрать ҫак юрӑ. Аннеҫӗм, ах, анне, ан айӑпла пире. Килтен тухса кайса ҫӳренӗрен ҫӗтсе, сана сума суса, чун-чӗререн кӳтсе, юрлатӑп ҫак юрра, аннеҫӗм сан умра. Сана сума суса, юрлатӑп ҫак юрра, аннеҫӗм сан умра. Юрӑ ман парне, сана валли анне. Аннеҫӗм, ах, анне, ан айӑпла пире. Ҫуралнӑ кил-ҫуртра эп пулнӑран сайра. Чун-чӗрепе пӗрле ҫулсем ытла инҫе. Ҫуралнӑ кил-ҫуртра чун-чӗрепе пӗрле ҫулсем ытла инҫе. Сана курас килсен, хут купӑса илсен, юрлатӑп ҫак юрра хурланнӑ вӑхӑтра. Аннеҫӗм, ах, анне, ан айӑпла пире. Чун-чӗресем пӗрле, ҫулсем ытла инҫе. Аннеҫӗм, ах, анне, чун-чӗресем пӗрле, ҫулсем ытла инҫе. Чун-чӗресем пӗрле, ҫулсем ытла инҫе. Чун-чӗре таса, уяр та ҫутӑ пултӑр. Ҫутӑ чунра сивӗ сулхӑн ан кӳртер. Вӑхӑтра каланӑ сӑмах хӑш чухне пурнӑҫа улӑштарма, чуна ҫӑлма пултарать. Ҫакна асра тытса юратнӑ та хаклӑ ҫынсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ саламласамӑр. Палӑртнӑ кунччен икӗ эрне маларах ҫырусене Чӑваш Ен наци телерадиокомпанине илсе килсемӗр. Пирӗн адрес Шупашкар хули, Ленин проспекчӗ, 15-мӗш ҫурт. Наци вулавӗшӗн хушма ҫурчӗ. Ыйтса пӗлмелли телефон номерӗ 8 800 201 10 70. Хапӑл туса кӗтетпӗр.